Ingdeng Prikebra Troxy ke chok KSA ningkan se kamai pi pini an mesen pen kijul. Number pen koila mati kacheleng atawar RJ non po anta kachelar avelang pu rat kaningri. Jordan Baptist Church along Ingdeng Inquiry si ZBA ningkan se kamai pi pini pen ke cheng. Kardom pini prime time berta long peneli berta thamang phi sami Julie Bepi nonarjik tha berta ang ton pen. Lang pherpi lang khang sama klam along Ingdeng Prikebra Troxy kes ningkan se kamai pi along pedap ada por final kebra chitema por thansing timung pen lama kang thoralam than parjusi mephu bijoy bepen lama ingthurpon. Anarlo Tiliapor Student Open Session Chathan Chimun Amai Along Kachopapon Aluhisar Po Aman Pen Assam University Dipu Campus Vice Chancellor Professor Shivasis Biswas Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron Gov Boys Higher Secondary School Principal Benjamin Terang Amsu Maipu Peter Laisram DSU Dima Hasau Union Konchunbang Pramit Sengyung Lapen Kaprek Akhai Ahampangatum Chetong Dunsi Student Open Session Amai Along RDP Dun Non la so ningkan sek amai pi along long tikebra pho KSA aropen bangsuri isira pharohini ra thongkebra troxy amuluk atum chetong dun KSA branch do ningkan sek along surihini ra kresir kep ben surihini ra inkoi ningkan ke claim kachepaduk nai jengkha branch atum chepalong ponsi Peter Laisram ari dengpen nong ebhajir dun KSA Maipu Bijoy Bepen Kaningje Ponatengke Bodo Accord Clause 6 Kapachun Pipon Aputhak Nitum Chedon Dun Thekthei Pusi Ningje Pon Labangso Boro Peace Accord long panelitum both Dimaso Student Union Laban Karbi Students Association manitum labangso accept lo laban welcome lo bositami labangso Boro Accord long jitu Karbiang long laban NCL Farman Boro tumhan jitu ST akota kipi SL sakota kipi bongke ditum chekroy tu nunane labangsi Government of India labangso bang thought review kuri nai busi niletum labangso Accord along labangso Boro akhe tumhan lama so Karbiang long SC kipi bangke scrap nai busi ne tum kechunri nate appeal bang padolo josi lama so bang kabi bunate ke bang jiani masa student union jitu Karbiang long lapen ke dimaha so pen danglok Karbiang long gitu Karbi Students Association lapen DSU tum kapre ke bang jiani labang so ke chesong bon rapet lu pupusi ne tum pini labang so Karbi lu chole song labang so ningkan se amai pi labang so long klan pen ne tum declare iglo Halapu DSU Dima Hasau Union Konchumbang Pramit Sengyung Ahinpen Kaningje Pontua Tengke Karbi Anglong Lapen Dima Hasau Along Kido Abodo Akhetum STH Kipipon Lake Dima Hasau Lapen Karbi Anglong Alongri Hini Arara Tumaphan Kelang Ponrem Lake Nitum Kroidun Thekthei Pusi Ningje Pon. So we welcome the Bodo Peace Accord, and at the same time we urge the central government that this accord should not affect in any case to the people of Karbi Anglong or Dima Hasau. As per the clauses of the accord, we have heard that the Bodos living outside the borderline area and granting ST Hill status to Bodos living in Dima Hasau and Karbi Anglong is injustice to the people of Dima Hasau and Karbi Anglong. Labangso ningkan sek amai pi along ki ongdung araratum chetong dunsi mesen pen pajut ponlong Dipu pen Rosonanse Karbi Anglong live Barla chala aporahut becheng bithi penajok kacheleng kaheno alam the ilitum birta chala along penang an thek ponlong lapen arju ponlong setami ningkreng ningthiahut towar kaheno ajok gari motor kacheleng kisung nang abangke ilitum ke theklong lapen karjulong aphai jumria sonsi theklong Bonta bangso atowar kahino alam lake aho Nilip MSC constituency kaparlo number pen koilamati adak kacheleng atowar RJ non anta kachelar theklong lelang Bangso atowar gari motor kacheleng jiaphan sangti harlong nangthok roy po arwijang lote longlor pon plak
atowar pialong ke harlongso buiroi lapen ningkreng apor ahut setami longli nang thokpo aduk injar plungpo kijodapor ke harlongsi buiroi lasi bangso atowar ke pa messenger aphan longli ke thok penchot ke mi un e towar ki ik sipsi nang selam nangji pusi ratpen ningjepon barla apor ahut towar karleng kahing no ajok aphong gari ka chingkoi lapen ningkreng ahut towar kahino harlongso buiroi ajok gari kedam un ia phi nang chirui phitpo ka chingkoi setami aphong thekdun longlo lasi rada phan matha ponra labangso atowar prabjin pen selam ponasonte kedam kebang rada tuma phan ali longji lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachare atuma phan sita rat aning kangsam longji pusi Karbi Anglong lai basa hemalong birtanang pali non hejong ilitumalong isi breaking news nangkiri lasi arju ponik sina Anti-corruption abitung Principal Chief Conservator of Forest Asahe Malong Kakuruk Dam Lapen PCCF Dr. Abhijit Rabha Kwatar Alongta Kakuruk Padupon Non amat kiri Kakuruk Dam Anti-corruption abitung ahinpen Ferangke Aphan Klarda Galam The Pachini Pon Pelang Putot nonepong arju thisinang Anti-corruption abitung Principal Chief Conservator of Forest Asahe Malong Kakuruk Dam Lapen PCCF Dr. Abhijit Rabha Kwatar Alongta Kakuruk Padupon Non amat kiri Kakuruk Dam Anti-corruption abitung ahinpen Ferangke Aphan Klarda Galam The Pachini Pon Pelang Diphu Matipung along kedo Jordan Baptist Church along thang ni phai troxy pen circuit ni thoma pharman Zion Baptist Association ahin pen patirpi ponsi ingdeng inquiry si jetbi ining se kamai pi pangcheng pon Pini pen kecheng bangso ningkan se kamai pi along ahin pen kebang alu hiatum aphan kedeng mate amen kachatha pensi mai pi pangcheng pon Mai pi along kereng et amonduli Matthew angdeng pi inquiry pli angdeng su kripli along pen en ponsi kachopapon alhisar po mate arnam alam thanbang atum pen than parjupon Mai pi esek arnam alam kethan ponji lake Reverend R Mar Reverend KS Timung Movelson Terang Samson Singnar lapen Jovel phangcho atum pensi kachetong don aluhia tumaphan arnam alam than parjupon po Zion Baptist Association angkang arlo kado kabe long plikep amonduli pen nang chetong donsi thang ni phai sir kep arni mai pi pajut pon popusi Karbi Anglong life asai hemalong birtanang pali Longri longpat kaching thur ang thekalong kenang sot lapen Clarchen ang bongpen towar taison lo towar jongsi mesense pulote kedam kebang kasiksak thedung binong Hironi pen kilometer krepo ajak kahelo Risek Churchin lelia prangjong tobar pi kalwart ke donalang pong ke bag dagajok tobar pi along ingkok pinason si thekpon long tobar pi along ahili karnu krunga jok gari motor kacheleng setami kaike amat kacherenang pensi arni patham pon nang Longri longpat atowar kaselang ponjia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen PWD asaikam setami pathik pon Bonta PWD asai kamahin pen thang kelang cari pon kawidara jok non puanta towar pia bangke ingkok prinsi dokoklo ajo phirlo apor ahut gari motor kedam jia phan setami eok phire ju pensi cheleng nanglo PWD asai kamatum jong si methang asai cheklem pon pami puasonte lapuson ke aveden nangji apon asonte namat ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumaphan cholangding nang nelo puta rada tumpen PWD asai kamaphan ningje pon Labangso atowar ke rada tumdedle kacheleng chotkali lapen arivangta PWD asai phi sai phuatum setame kedam kebang atowar lo bonta amek angden theklo ka phita ke theklong le ason bensi mandel lasi bangso kalwart ke bak prabjin pense marme pulote munira pran kedamji angren theta News X report Karbi Anglong live Pini prime time berta ke lapon si kanton iglo domi thakmi kardom